Lucut dari mulut, lelai ke dari hati. Sapalah Said dengan Wok Yoh. Semboh kerajo Mok Rimah Besar sejak kilat segulu bumi lagi pula. Patik semoh dari tuwe kumah rajo seramo. Arak apung bagi belipoh, mitok semoh patik arak di apukan. Kanok tuweku, nok kepado air susu rimah mudo. Patik wak kelik belako tuweku. Jadi kalu wak balik air susu takut tok cukup, payoh nok gi cari. Patik wak balik dengan ibu-ibu rimah ku. Oh, ambik lah ku. Hari ni, de rimah duk sini gak sini lah sakit bubuh, sakit bubuh, sakit bubuh. Ha, di dio. Pengasuh abe Wok Yoh. Maaf lah jugok kepado diri ambo. Apolah jugok buleh buat. Apobilo Wok Yoh tadok dale istano dengan Abe Said, tibo-tibo dengan serto-merto sakit mato ambo. Sudoh sembuh seperti dahulu kalo. Takdok doh penyakit ambo sakit mato, pengasuh Wok Yoh. Sungguh dio. Sakit mato rajo betul le molek mu palik punggu tu siah lalu. Tapi terimo kasih jaso baik mu yo. Pah tu tok seh lah tuweku rimah ni. Bawo gi mula lapak dio sedio lah. Kalu sakit tak ambik pulok. Kalu tok rumoh mu mano mak hayange. Dak lah mudah. Tok rumoh mu tu dekak sikit, rumoh aku jauh. Kalu dio sakit gak, bubuh talipon selalu ke rumoh mu. Hayange tok ayo. Aku tok leh mok rimah sakit palo lalu jak denyut nyut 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 nyut. Diri pengasuh ku sina Wok Yoh. Buat balik lah jugok satu masaloh. Rimah besar sejak kilat segulu bumi. Lepah di dale ute bukit buka gunung gane. Diri mah rajo seramo mesti cari jale nok bunuh jugok satu kepado ke ku sina Wok Yoh. Duduk memikir dan jugok ake serto mendengu. Jale mano ko nok suruh Wok Yoh mati? Kalu Wok Yoh tok mati, tok ke lah buleh ambik Puteri Bungo Adani, tok ke lah dapak Puteri Bungo Adano, tok buleh samak nok menikoh dengan Tuan Puteri Senine Pari, tok buleh samak nok menikoh dengan Tuan Puteri Bungo Ramba ini. Pengasuh Abe Samak. Tuweku. Takdok doh ko jale lain. Kito nok suruh Wok Yoh mati. Payoh baso menate keroh ni. Ngambik ilmu mari di mano? Kito duk pehe masuk ute pehe rimah mapuh. Apo tidok sakak air susu rimah mudo, pok rimah buat kelik. Tapi tangguh bereh ku, buleh wak lagi, nate hanyi tu bodoh. Hari ni kito bui mati Said Wok Yoh belako. Tapi syaratnyo, hok duo tu untuk bemak, hok duo tu untuk tuweku. Bena jugok pengasuh Abe Samak, ambui ke Abe Samak duo dan jugok ambo duo. Tapi jale mano kito nok suruh dio mati, Abe Samak? Kito tok siwi napok kato kito ni tipu dio. Kito tok siwi napok kato dio tu suruh mati kerano kito nok ambik bini dio. Gini ku. Kito gi ke rumoh dio. Kito royak telago tuweku balik belake istano takdok air. Takdok air, kering. Jadi kalu lain pado Wok Yoh, telago tu ore lain ranya, tok berair. Lepah tu Abe Samak, nate Wok Yoh dio gilo. Sore tok leh keno turun ngan nate hanyi Said. Said tu tok leh keluar tu, ngita tu, ngitik Rusia tu. Lepah tu, apobilo dio turun deh telago duo beranok, kito kamu. Begini, duk deh telago duo ore kito kamu, tok soh kato bijok, tok soh kato soh lah. Bagi ni bagi gereti mati ni. Oh, bena Abe Samak? Tentulah. Lepah tu, kito gi jah lah. Mari Abe Samak, kito gi dengan segero. Mako diri Maharajo Seramo terlari-lari pulok nok bejupo tepak Wok Yoh. Bleh bejale, ambo bleh mepikir. Ambo bleh mepikir. Ke dale hati kamu dale dado. Mejale pengasuh weh. Kito atah darak, duk idup dale pelabuhe temu labu kami. Mari banyok Besamak. Apobilo Maharajo Seramo sapa lah jugok kawase kepado Kekusino wok yo. Sunyi sepi wok yo sede lagi duk tido beradu dale anju tujuh istano semile. Maharajo Seramo baru buak pakak denge Kusino Samak. Jelemo ke pulok nok pegi tipu pedayo Kusino wok yo lagi pulok. Iyo bena lah jugok pengasuh abe wok yo. Keluar dari tua koto pitu istano negeri. Ambo ado lah jugok nok royak satu pekaro. Kalu tue ambo tok tulong hari ni wok yo, tetu ambo mati pengasuh wok yo hari ni. Tubik yo. Rajo susoh ni nok bice nge mung ni. Ore tahu belako, mu ore biso, mu ore kuak, ilmu banyok. Tubik yo. Wah, dio ni. Wah, dio nok tepuk bengo tu. Nok tubik dok bayo? Kito keno tubik yak ni. Lagu mano-mano kito tubik. Adik duduk lah baik-baik adik. Abe nok keluar jupo Maharajo Seramo. Mako wok yo, dio tok tahu Seramo nok cari jale nok bunuh. Dio turun di dale telago hujung istano. Keluar ke pulok denge anok sedaro, pok sedaro lagi pulok. Patik semboh tueku Maharajo Seramo. Apo denge sebab tueku panggil patik pulok? Ado ko tueku mato sakik semulo? Kalu ado buleh patik gi ambik pulok, kalu nok air susu gajoh, telo gajoh, patik buleh wak kelik ku. Ado ko dok bayo telo gajoh? Ado kalu dio betelo. He, mu tok kaji denga lagi gajoh betelo. Aku tok kaji denga lagi. Doh bayo wak royak. Misal le, ha, tu dio. Pengasuh Kusino wok yo. Muju lah jugok tue ambo ado di dale istano. Apolah jugok buleh buak, nasik sudoh menjadi ke bubo. Telago dari pitu istano, hujung istano ke di ambo, sudoh menjadi ke keridoh pesako almarhum.